say DC. So that's what. วันนี้นะคะหัวข้อของเราวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ esafety นะคะแล้วก็ digital citizenship นะคะซึ่งวันนี้มิสเตอร์ทิมบ็อกเซอร์ขออนุญาตใช้ตัวย่อว่าเป็น DC แล้วกันนะคะจะได้ง่ายๆนะคะ So if you haven't met me already, this is me. I am Mr. Tim Boxer. I currently teach in year 3T, but I'm also the ICT leader for primary. And if you have any questions about this workshop or anything ICT related, that's my email there. Mr. Tim นะคะเป็นICT leader ของในฝ่ายของ primary ของฝ่ายประถมนะคะแล้วก็เป็น class teacher ของ year 3 ด้วยถ้าคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยมีคำถามนะคะเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปครั้งนี้หรือว่าคำถามทั่วไปที่เกี่ยวกับ ICT ก็ติดต่อ Mr. Tim ได้ตามอีเมลนี้นะคะ Okay, so in this session we'll be talking about three main things. So e-safety, DC, digital citizenship, and briefly at the end I'll just quickly talk about iPads and screen time. เราจะมี3หัวข้อที่จะพูดถึงวันนี้นะคะก็จะเป็น e-safety นะคะ DC แล้วก็ iPad การใช้ iPad แล้วก็เวลาหน้าจอของเด็กๆนะคะ So e-safety. So the e-safety is a really key part of our curriculum for ICT. So we cover it at the start of the term for every year group. So every year group should start it in term 1. And they all cover different aspects of e-safety. But it's a really important part of our curriculum because it's good foundational knowledge for when they do other ICT-related topics. ในส่วนของ esafety นะคะในหลักสูตรของเราเนี่ยในทุก year group นะคะจะมีการพูดถึงนะคะการใช้งานความปลอดภัยนะคะเพื่อเด็กๆเข้าใจว่าในส่วนของการเรียนรู้ของแต่ละ year group เนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงนะคะ So this is just a brief overview. These aren't all the objectives that we cover, but they're just a snippet of what some of the year groups might cover in the different year groups. So for year 1, they might look at keeping passwords private, following e-safety rules. Year 2, be looking at like being kind and respectful, and then you go into like year 6, which is like looking at internet safety and then cyberbullying. ตัวอย่างหัวข้อที่เราพูดกับเด็กๆนะคะหรือว่าให้เด็กๆได้ทราบอย่างเช่นใน year 1 นะคะเราก็จะให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับการเก็บพาสเวิร์ดนะคะอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็การทำตามกฎกติกาในการใช้ดิจิทัลนะคะแล้วก็year 2 ค่ะก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเคารพสิทธิผู้อื่นแล้วก็ใช้อย่างเป็นธรรมนะคะคือ friendly ในการใช้นะคะก็ไล่ลงมาจนถึง year 6 นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่บูลลี่คนอื่นนะคะ And also we do recover stuff as well. So there is some crossover between different year groups, but each year group will have also something new that they are taught as well. บางหัวข้อนะคะเราอาจจะไม่ได้อยู่เฉพาะ year แต่ละ year แต่อาจจะต้องพูดถึงอาจจะต้องย้อนไปนะคะอย่างพี่ year 4 นี่อาจจะได้ฟังเรื่องหัวข้อของน้อง year 2 year 3 เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจของเขานะคะจะได้ไม่ลืมนะคะ Okay, so smart rules. These are really important. We remind children of these all the time, not just in our e-safety, but throughout all of our ICT topics. So we have these all around the school. So we have these posters, and it spells out SMART, and each letter stands for a different key part of e-safety. รอบๆโรงเรียนของเรานะคะเราจะติดโปสเตอร์นี้ซึ่งจะเป็น smart rules นะคะจะเป็นกฎการใช้อย่างปลอดภัยแล้วก็ใช้อย่างถูกต้องซึ่งตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความหมายของเขานะคะเราเด็กๆก็จะได้อ่านได้เห็นว่าอ๋อ S ย่อมาจากอะไรนะคะ So the S is for safe, making sure they're keeping their personal information safe, passwords safe. M is for meet, not to agree to meet anybody. If anybody online, any games they might play. Accepting, not accepting any like suspicious emails or anything which might crop up which they're not sure about. Yeah, stop there now. โอเคค่ะอย่างตัวอย่างนะคะตัวแรกตัวคำว่า safe นะคะ S safe ก็มาจากการเก็บข้อมูลตัวเองให้ปลอดภัย password สำคัญมากเลยที่เด็กๆต้องเก็บสิ่งที่มันเป็นข้อมูลของเขานะคะไว้อย่างปลอดภัยmeeting ก็คือการที่เด็กๆไปเจอเพื่อนออนไลน์นะคะหรือคนแปลกหน้าผ่านออนไลน์นี่เขาต้อง aware หรือว่าต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อม
รู้ถึงความปลอดภัยยังไงบ้างนะคะส่วนaccepting นะคะการรับข้อมูลนะคะการรับข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่าสื่อต่างๆที่อาจจะดูน่าสงสัยนะคะอาจจะไม่มาอย่างปลอดภัยนักนะคะเด็กๆก็จะได้ความรู้ด้านนี้ And the R is for reliable. So questioning whether something which they might see, is it reliable? So some work they might do is they might go on some websites. Is that website reliable? Can they be trusted? So having that questioning skills is really key. หรือว่าการR นะคะ reliable การตั้งข้อสังเกตนะคะการใช้เว็บไซต์ต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่เด็กๆได้เห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือมันเป็นจริงหรือเปล่านะคะตรวจสอบได้ไหมนะคะ Okay, and then last one is tell. So making sure that if there's anything else suspicious or they're not sure about it, always tell an adult, tell a teacher, tell a parent as well. เมื่อไหร่ที่เด็กๆนะคะจะทีคำว่า tell นะคะเมื่อไหร่ที่เด็กได้เห็นข้อมูลหรือว่าอีเมลต่างๆที่มันน่าสงสัยมันผิดปกตินะคะเขาจะต้องแจ้งใครหรือต้องบอกใครบอกทิชเชอร์หรือว่าบอกผู้ปกครองนะคะ Okay, so just some examples of work. So year 4, for example, have been looked at passwords, some key things to be a good password and some bad things that make bad passwords. So just those like e-safety, looking at security. อย่าง year 4นะคะการใช้ password แล้วก็ username นะคะเราจะตั้ง password ของเรายังไงให้ปลอดภัยนะคะให้มีความซับซ้อนมากพอที่คนอื่นจะไม่ได้จำได้อย่างง่ายดายนะคะ Okay, this is year 3. So we've looked at this a couple of like last week and looking at sort of pop-ups. Can they be trusted? Do they look like that? Or like I said before, reliable and just recognizing suspicious activity on the internet. อันนี้จะเป็นตัวอย่างบทเรียนของ year 3นะคะเมื่อไหร่ที่เขาได้รับอีเมลแปลกๆหรือโผล่มาว่าคุณได้รับรางวัลนั่นนี่นู่นอันนี้มันน่าเชื่อถือหรือมันเป็นจริงได้ไหมเด็กๆจะตรวจสอบยังไงและควรจะทำยังไงขั้นตอนต่อไปนะคะ Okay, and this is another year 3. So yesterday, in our ICT lesson yesterday, we looked at emails. So responding to an email, proper email etiquette, which is like responding politely, how to compose an email, and yeah, how to do it in a polite and safe way. เมื่อเด็กๆได้รับอีเมลมาเนี่ยค่ะการตอบนะคะอย่างสุภาพนะคะการตอบกลับอย่างสุภาพนี้ต้องทำยังไงหรือว่าการเริ่มต้นเขียนอีเมลเนี่ยเด็กๆเริ่มจากตรงไหนนะคะนี่จะเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนของเขา Okay, and then even in year 6, they do posters. So they talk about cyberbullying and sort of round up some more of those e-safety key things that we've talked about. อันนี้เป็น e-safety poster ของ year 6นะคะเหมือนกับเด็กๆเราให้เด็กๆทำ poster เพื่อเป็นการรณรงค์การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะการใช้สื่อโดยที่เคารพผู้อื่นสิทธิ์ของผู้อื่นไม่บูลลี่คนอื่นนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นแล้วก็ทบทวนความรู้ให้เขาอะนะคะว่าต้องใช้ยังไง Okay, so even though these things are all like really important, and we also want obviously you parents as well to support this at home, to help them if they're ever on technology, recognizing how to be safe when using any internet or their phones. So it's a really important thing to have. นอกจากการเรียนความรู้ต่างๆนะคะข้อมูลเหล่านี้จากโรงเรียนแล้วทางโรงเรียนแล้วคุณครูผู้สอนนี่ก็อยากขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะคะดูแลว่าลูกของเราใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเป็นประโยชน์และปลอดภัยหรือเปล่านะคะ Which leads me on to digital citizenship, so DC. So we've, as a school, we are looking into this more. And e-safety is a really important part of children using technology, but it's just a part of them becoming a digital citizen. And I'll go over what this means. And e-safety is a part of it, but it isn't the whole picture. ในหัวข้อที่เป็นdigital citizenship นะคะหรือว่าถ้าเราแปลเป็นไทยก็จะเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะพลเมืองดิจิทัลe-safety เป็นส่วนหนึ่งในหัวข้อนี้คือมันก็จะเชื่อมโยงกันนะคะการใช้เทคโนโลยีนะคะของแต่ละคนที่ใช้เนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆของเรามีความสำคัญมากเลยเรื่องความปลอดภัยของเขานะคะใช้ยังไงใช้แล้วจะไม่เกิดภัยหรืออันตรายต่อตัวเขาเองนะคะ So as technology changes as well, things are becoming a lot more digital. There's a lot more phones out there. There's a lot more screens.
a lot more billboards, so much more technology, and it's constantly changing. So as a school, we want children to be equipped for the digital world around them, and we want them to ensure that they conduct themselves in a safe, considerate way, which is where our DC comes into it. เราเป็นเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าแล้วก็ต้องยอมรับว่าสมัยนี้นะคะตอนนี้เราปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมีส่วนในชีวิตของเราเยอะมากนะคะก็คือเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเด็กๆเราเองก็ต้องมีความพร้อมที่จะเติบโตควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นประโยชน์ของเขานะคะ Okay, so digital citizenship you can see is in the middle. And to be a digital citizen, we've highlighted 9 elements that make up being a digital citizen. So you've got access, commerce, communication, literacy, etiquette, law, rights and responsibilities, health and security. And I'll go through each one briefly about what it means and how we cover it as a school. อันนี้จะเป็นกราฟนะคะหัวข้อในส่วนขององค์ประกอบของพลเมืองดิจิทัลที่มิสเตอร์ทิมกำลังจะพูดถึงเดี๋ยวเราจะอธิบายแต่ละหัวข้อให้ทราบนะคะ Okay, so these also link into our guiding statements as well as a school. So, for example, digital etiquette would link into being respectful. ตัวนี้ก็จะเชื่อมโยงกับหัวข้อของโรงเรียนนะคะแล้วก็ปรัชญาของโรงเรียนว่าคือการใช้เทคโนโลยีเราก็ต้องใช้อย่างเคารพผู้อื่นนะคะ Okay, and as should also say, like even though this is digital citizenship, it's not just covered in ICT. We want each of these 9 elements to be covered in everything. So whether it's a science lesson, whether it's a maths lesson, anything is going to just any opportunity to talk about being a digital citizen we want to make as a school, and also at home as well if you ever see any of these opportunities to talk about with your child. หัวข้อบางหัวข้อเนี่ยค่ะเราไม่ได้อยู่ในเฉพาะวิชา ICT นะคะเมื่อไหร่ที่เด็กๆเรียนวิชาอื่นที่ต้องใช้ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มาเกี่ยวข้องเราก็จะเน้นย้ำหัวข้อต่างๆให้เขาได้ทราบอีกทีหนึ่งว่าหนูต้องใช้ยังไงนะคะอย่างเวลาที่เขาต้องหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราต้องทำยังไงนะเราจะต้องมีความตระหนักว่าเว็บไซต์เหล่านี้มันโอเคไหมนะคะหรือในวิชาคณิตศาสตร์อย่างนี้ค่ะหัวข้อเหล่านี้มันก็จะวนกลับมาเหมือนกันนะคะ Okay, so digital access is meaning not so much their access to technology, but having an awareness of other people's access to technology. So are they aware that not everybody has access to technology? So we're thinking of maybe our links to Good Shepherds and Jigsaw as well, our PSHE, where we're talking about the wider world. CCS topic, we talk about around the world as well. Talks about sort of poorer countries which don't have much access to technology, and even in year 4 they talk about rainforests, where they talk about indigenous tribes which don't have any access to technology as well. Digital access นะคะการเข้าถึงเทคโนโลยีเราอยากให้เด็กๆทราบว่านะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีนะคะเราอาจจะอยู่ในสังคมในเมืองแต่ว่าหลายๆคนที่เขาอยู่ภาคส่วนอื่นนะคะอย่างเช่นในหัวข้อของ year 3นะคะที่เราใช้ท็อปิกที่เด็กจะเรียนคือ around the world และก็ในทั่วโลกเนี่ยมันไม่ได้มีทุกประเทศนะคะที่จะมีอินเทอร์เน็ตใช้นะคะ year 4นะคะ year 4จะเป็น rainforest แล้วก็จะมีกลุ่มชนเผ่าที่เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เลยอันนี้เด็กๆเราก็ต้องมีความรู้ด้านนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตOkay, number 2, commerce. So talk about the benefits of selling and buying online. E-safety, like I said before, in the first slide we looked at pop-ups and the dangers of those. Persuasive writing in theory, we've looked at adverts as well. And even in Key Stage 2, they've looked at maths lessons where they've looked at buying and selling things online for like money, maths problems. Digital commerce นะคะการค้าหรือว่าการทำธุรกิจในด้านออนไลน์นะคะเด็กๆทราบหรือไม่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเรามีการซื้อแล้วมีการขายแล้วมีการได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์ด้วยนะคะเด็กๆอันนี้ก็ต้อง aware นิดนึงนะคะของวิชา Maths นะคะของ Key Stage 2เขาก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะหรือว่าการซื้อขายในเว็บอินเทอร์เน็ต Money นะคะเรียนเรื่องเงินนะคะ Okay, and communication, so things like through emails, texting. We've looked at e-safety before, like I said at the start, responding to emails properly. Purple Mash, in Key Stage 1, they send emails, they write blogs,
year 2, they look at how toys have changed over time. So they might look at toys that have communication in them. And Key Stage 2, they have Seesaw, which is a communication platform for their work. And they also have access to Purple Mesh as well. แล้วก็เรื่องดิจิทัลคอมมูนิเคชันการสื่อสารผ่านดิจิทัลนะคะก็คือเด็กๆก็ต้องเข้าใจว่าการสื่อสารผ่านดิจิทัลนี่ทำยังไงเราจะสื่อสารกันยังไงที่เป็นในทางที่สุภาพนะคะในทางที่ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมลการแชร์วิดีโอต่างๆนะคะเด็กๆเข้าใจตรงนี้หรือไม่นะคะอย่าง Key Stage 1นะคะเขาก็จะเรียนเรื่องจะมีเป็นแอปนะคะ Purple Match ที่เด็กๆจะเรียนรู้เรื่องการส่งอีเมลหาการเขียนบล็อกนะคะการสื่อสารกับผู้อื่น Year 2 ก็จะเป็น CCS นะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเล่นทอยในแต่ละยุคเนี่ยพัฒนาเป็นยังไงบ้างนะคะ Okay, literacy. So this is a bit more like children's use of technology, how well they use it, getting better at them. So in Key Stage 1, we have interactive whiteboards, we have the computer room, ECAs, if you've got head of robotics ECA, ICT and coding, visualizers as well. And in Key Stage 2, we have iPads and Apple TV, just to kind of give children a enriched digital environment where they're going to have that immersion with technology. Digital literacy นะคะดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้นะคะอันนี้ในส่วนตัวนี้คือเราอยากให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ที่จะใช้แล้วก็ใช้มันได้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นไปนะคือพัฒนาศักยภาพในการใช้ดิจิทัลนะคะแล้วก็ของ Key Stage 1นะคะเราจะมี interactive whiteboard ที่เด็กๆสามารถเป็นจอเป็นทัชสกรีนใช้ในห้องเรียนนะคะในการเรียนวิชาต่างๆเรามีคอมพิวเตอร์รูม ECA นะคะที่จะเป็น ECA เป็นคลับของ robot club right ECA yeah and visualizer นะคะ Case Stage 2 จะเป็น iPad แล้วก็ Apple TV ที่เขาได้ใช้นะคะ Okay, so digital etiquette. We talked about this, just being respectful, being polite, using positive manner whenever they access technology, whether on their phones, on games, on computers. So in whole school, we talk about safety. We've got the e-safety posters. We've got use of digital technologies. So whenever they use the computer room, we remind them. PSHE, and in Key Stage 2, we've got bring your own device. So that's a bit more linked to them looking after their own devices, having that ownership and making sure that they're looking after it. They respect the technology that they have access to. นะคะโดยในหัวข้อนี้นะคะเด็กๆก็จะเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีนะคะของตัวเองคือเมื่อไหร่ที่เขาใช้ iPad ของตัวเองเขาจะต้องรู้จักรักษา iPad ยังไงนะคะให้ไม่ให้แตกหักตกหล่นเสียหายนะคะแล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีนะคะในห้องคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะเป็นของโรงเรียนเป็นของส่วนรวมเด็กๆจะใช้อุปกรณ์ต่างๆให้เพื่อนห้องต่อไปได้ใช้อันนี้เขาก็ต้องเรียนรู้นะคะ Okay, digital law. So looking at all the digital content which they might get sometimes, looking at copyright and sort of respecting ownership and citing resources, even though it's like something which you probably look at when you go to secondary school and university, it's still really important for children at an early age to know as well. So for example, the whole school, when they have homework, are they copying everything which they see? When you give them a research topic, do they copy everything off the internet, or do they read it and put it into their own words? ในตัวนี้ค่ะ Digital Law นะคะเป็นการสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะคะเวลาที่เด็กๆเรียนวิชานี้นะคะคือเวลาเขาต้องใช้ข้อมูลต่างๆหรือว่าไปคัดลอกไปเอาไปดึงข้อมูลเวลาทำรีเสิร์ชค้นหาข้อมูลนะคะเด็กๆต้องทราบหรือไม่ว่าเนื้อหาหลายๆอย่างนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเจ้าของซึ่งการใช้ของเขาเนี่ยเราเอามาใช้อย่างถูกต้องได้รับการขออนุญาตหรือยังนะคะหรือว่าเราไม่ได้ไปละเมิดไปดึงเอาข้อมูลมาโดยที่เขาไม่อนุญาตนะคะอันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนในขณะเดียวกันค่ะยังในส่วนของเด็กประถมปลายนะคะการที่เวลาคุณครูให้ทำรายงานว่ารีเสิร์ชนะคะเด็กๆได้อ่านข้อมูลทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าไปคัดand copy ในส่วนที่ตัวเองจำเป็นแต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดนะคะ And in Key Stage 1 as well, so we do research from books, we go to the library and computer room sometimes for research, and even then reminding them to read it, take it in, and then write it in their own words. And especially in Key Stage 2, when they've got iPads, not just selecting it all, copying it, and pasting it, reading
it, writing it in their own words. อย่างที่ State 1นะคะเขาก็จะหาข้อมูลผ่านหนังสือนะคะผ่านหนังสือจากแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะส่วนที่ State 2ก็จะเป็นการ copy คือเด็กๆได้เสิร์ชหาข้อมูลแล้วก็อ่าน copy แล้วก็ paste นะคะ Okay, 7. Rights and responsibilities. So students, they know they have the right to safe and friendly digital communications, to report any instances that threaten this as well. So we talked about the T for tell at the end of the SMART rules, and we have those around the school, and we have the e-safety topics at the start of the year. And we also reinforce this in all of our ICT lessons as well. So it's not just the e-safety topics. In every ICT lesson, we also reinforce the SMART rules. อันนี้ก็จะย้อนไปตัว T นะคะที่ Smart Rule ของเราแต่ตอนแรกนะคะคือหัวข้อนี้ก็จะเป็นการที่เด็กๆใช้อย่างถูกต้องตามกฎกติกามารยาทนะคะแล้วก็ใช้อย่างให้เกียรติผู้อื่นขณะเดียวกันถ้าหากว่าเขาถูกข่มขู่หรือว่าได้รับข้อความที่เป็นรู้สึกว่าอันตรายและไม่สบายใจนะคะเขาจะต้องรายงานเป็นนะคะหรือว่าจะต้องแจ้งใครนะคะ 8, so digital health. So looking at the dangers, are they aware of some of the dangers, psychological dangers of excessive internet use, excessive time on iPads or phones or computers? So we cover this by looking at health issues in PSHE. Also other PSHE topics as well in Key Stage 2 cover this. And I also be talking at the end about screen time, about how you can also support your child with screen time on their iPads and their phones. Digital Health นะคะก็จะเป็นเรื่องสุขภาพเมื่อไหร่ที่เด็กใช้ดิจิทัลเนี่ยนะคะในชีวิตมันก็จะมีก็อาจจะมีปัญหามีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียด้วยปัญหาที่ตามมาคือว่าเรื่องสุขภาพทางกายแล้วก็เรื่องทางจิตใจด้วยบางครั้งเนี่ยการเขาใช้มากๆหมกมุ่นอยู่กับเทคโนโลยีมากเกินไปอันนี้ก็จะมีส่งผลกระทบด้านจิตใจของเด็กๆด้วยนะคะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะที่ Step 1นะคะจะเรียน PSHE นะคะเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะผ่านเทคโนโลยีนะคะที่ Step 2 ค่ะก็จะมีเรื่องของการ Save Online Communities นะคะว่าเราจะใช้ยังไงเรากับเพื่อนที่เราสื่อสารด้วยนะคะใช้อย่างปลอดภัยสื่อสารกันยังไงแล้วก็สิทธิ์ของเขาในการใช้นะคะออนไลน์เรื่องเกมนะคะเรื่องการพนันนะคะแล้วก็การลดเวลาของหน้าจอนะคะ Okay, and the last one is security. So passwords, keeping their digital, their passwords, their addresses, their email addresses, and things like that safe, and being aware of some of the things that we saw about online scams and phishing and those like pop-ups which we have. So just making sure that they're taking care whenever using technology. ข้อสุดท้ายเรื่อง Digital Security นะคะก็คือเรื่องของการ set up password การรักษาอีเมล address ของตัวเอง password ที่มีความยากต่อการจดจำนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็จะมีผลนะคะเรื่องความปลอดภัยเวลาที่เป็นการบล็อกข้อมูลต่างๆนะคะเรื่องของไวรัสนะคะแล้วก็เรื่องของ scam นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของเด็กๆนะคะ And the key way of us reinforcing this is we obviously give out the passwords for Purple Mash and Education City to the children every year. And we always make a big effort to reinforce them to keep those safe and to have that ownership over it and to have that make sure they're not sharing their passwords with other children in the school. ในทุกปีนะคะทางโรงเรียนก็จะให้พาสเวิร์ดของ Education City นะคะแล้วก็ Purple Match กับเด็กๆไปแล้วก็ให้เด็กๆเก็บไว้อย่างดีรักษาอย่างดีไม่ให้ผู้อื่นทราบนะคะแล้วก็จะมีเมื่อไหร่ที่เขาใช้เนี่ยเขาก็จะได้ทุกปีค่ะ we change it every year right yeah we change it every year ก็คือเปลี่ยนทุกปีเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถ access ได้ตลอดเพราะว่าแต่ละปีก็จะเปลี่ยน password ไปนะคะ Okay, and we have now the posters from around the school. So we've put these up around the primary building. They're in the secondary building as well, and it just reinforces those 9 elements that make up being a digital citizen. โปสเตอร์นี้ค่ะตอนนี้ทางโรงเรียนได้ติดทั่วในตามอาคารสถานที่นะคะทั่วโรงเรียนเลยทั้งในส่วนของ primary แล้วก็ secondary ด้วยเพื่อเป็นการให้เด็กๆได้จดจำนะคะวิธีการใช้เทคโนโลยีนะคะแล้วก็คือพอเขาเห็นภาพนี้ก็จะอาจจะฉุกคิดขึ้นมานิดนึงว่าอ๋อเราต้องใช้ยังไงนะคะ
Okay, and even though that we have these around the school, obviously please do support your child with them at home as well. If you have ever see an opportunity to talk about any of these, yeah, take it. คือถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นก็อาจจะลองถามลูกดูว่าหนูเคยเห็นป้ายนี้ไหมและแต่ละหัวข้อแต่ละภาพเลยนะคะมันหมายถึงอะไรลองถามดูก็ได้นะคะ Okay, so I'll just quickly talk about iPads. So obviously we have them in school. They're really great. These are just a couple of reasons why they're really good. So they support our teaching. Children are able to research information quickly. Independent learning, it encourages independent learning. And also there are specific apps for learning which also support the learning in the classroom. Obviously we don't want children to be using them all the time, and we also want them to be using them for educational purposes only when they're in school. อันนี้จะเป็น iPad นะคะซึ่งตอนนี้เราใช้ iPad ที่โรงเรียนนะคะ iPad เราใช้เพื่ออะไรนะคะใช้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสอนนะคะก็คือการสอนบางวิชาเนี่ย iPad ก็สะดวกก็ง่ายนะคะสำหรับเด็กๆแล้วก็การหาข้อมูลนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่การเข้าถึงข้อมูลของเด็กก็จะรวดเร็วนะคะและเวลาที่เขาต้องเสิร์ชหาข้อมูลเนี่ยมันก็เชื่อมโยงมาถึงว่าเขาก็ต้องทำงานด้วยตัวเองนะคะ independent learning นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยแอปบางแอปอะค่ะเราจะใช้ในวิชาต่างๆเช่นtimetable rockstar นะคะที่เด็กๆใช้ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องแม่สุดคูณนะคะเขาเป็นเหมือนเกมได้ฝึกแม่สุดคูณอันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วย Okay, so even though we have them in the school, and I was going to talk about screen time, which actually does kind of link in with our digital health, so screen time. On the screen time, if you want to have a closer monitor of how well your children use the iPads, you can go to settings, and there's an option which says screen time, and on there you can see how much the iPad or whatever they've been using, mainly iPads because they bring in iPads, how long they've been using it for. There's also some other, so you can use downtime here, and you can select app limits, so you can select how long specifically they use an app for, so you can set a time limit on a specific app. And there's also an option down here which says use screen time passcode. So when their time limit runs out, a passcode will come up which they will need to input if they want to continue, which you obviously don't have to tell them, so that kind of locks them out and it kind of reduces how much screen time they are, using. You've got a control over it. อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ screen time เราจะลิมิตเวลาให้ของลูกๆเราหรือทราบได้ยังไงว่าลูกเนี่ยใช้เวลาบนหน้าจอนานแค่ไหนนะคะก็คือจะเข้าไปที่ setting อันนี้จริงๆสมมุติเป็น iPad แล้วกันนะคะเพราะเด็กๆใช้ iPad ก็คือไปที่ setting นะคะ screen time มันก็จะโชว์อะค่ะแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะกำหนดนะคะว่าแอปไหนบ้างที่ลูกใช้หรือเราไม่อยากให้เขาใช้แอปอะไรเราก็ตั้งค่าได้นะคะแล้วก็พอตั้งเวลาไว้เนี่ยเวลาที่เด็กๆใช้เป็นถึงเวลาที่เรากำหนดมันก็จะขึ้น use screen passcode right time passcode yeah แล้วก็ถ้าหมดเวลาปุ๊บเขาจะต้องใส่ passcode ใหม่ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตั้งถ้าคุณแม่ไม่อยากให้เล่นเราก็ไม่ให้นะคะ Okay, and that's pretty much it really. I mean obviously like all the things we talked about, we do it in school quite a lot and we reinforce it across the year with not just these safety topics but throughout our 9 elements as well that we've talked about. We reinforce those as well in any opportunity which we get. But if you do have any questions about today's workshop, please let me know. I'll put my email on at the start again if you didn't get it earlier. There it is. And thank you. ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะสวัสดีค่ะคือถ้ามีคำถามอะไรถามได้เลยนะคะแล้วก็หรือว่าจะส่งอีเมลหามิสเตอร์ทิมตามนี้นะคะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ IT คุณพ่อคุณแม่สะดวกใจส่งมาได้เลยนะคะ